Кӑҫал республикӑра пурӑнакансем дачӑна тухса ҫӳреме тӑкаклӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Пахчаҫӑсемпе сад ӑстисенчен чылайӑшӗ мучисемпе кинемисем. Унччен вӗсем транспортпа ҫӳреме ҫӑмӑллӑх илсе тӑнӑ. Кӑҫалтан вара ӑна пама чарнӑ. Ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтермелли йӗрке улшӑннипе ҫыхӑннӑ ку. Хамӑр алӑпа ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫ мӗн хака ларӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Анфиса Михайловнӑпа Нина Александровнӑн дачӑна пӗр енне ҫитме ҫеҫ 60 тенкӗ ытла тӳлемелле. Ватӑ ҫынсен кун сиктерсе ҫӳрес пулсан 2000 тенкӗ кӑларса хумалла. Проездной хакӗ 1727 тенке ҫитнӗ. Унпа вара урӑх маршрут ҫине ларас пулсан каллех укҫа тӳлемелле. Унччен ветерансен пӗрлӗхлӗ проезднойне 600 тенкӗпе сутнӑ. Унпа хулара троллейбуспа, автобуспа тата муниципалитет хушшинчи маршрутсемпе те ҫӳреме май пулнӑ. Ҫынсем дачӑна та ҫитсе килнӗ. Ҫакӑн пек хакпа Чӑвашавтотранс предприяти тӑкаклӑ ӗҫлесе панкрута тухма пуҫланӑ. Халӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансем проездной тулли хакпа туянаҫҫӗ, кайран вӗсене компенсаци параҫҫӗ. Енчен те ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракан икӗ проездной илет пулсан, сӑмахран, Шупашкарти автобуспа троллейбус ҫине тата дачӑна тухса ҫӳреме, компенсаци пӗрин ҫине ҫеҫ параҫҫӗ. Вӑл 150 тенкӗрен ытлашши пулмӗ. Хулара автобуспа ҫӳремелли проездной хакӗ 750 тенкӗ. Дачӑна тухса ҫӳремелли 3000 тенкӗ ҫитме пултарать. Хаксене ҫул ҫухрӑмне кура палӑртаҫҫӗ. Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитес пулсан 26 маршрут ҫине проезднойпа усӑ курма пулать. Ҫӗнӗ Шупашкартан дача поселокне ҫитме каллех уйрӑммӑн тӳлемелле. Предпринимательсем проездной сутмаҫҫӗ, проездной ҫук пулсан вара компенсаци те ҫук. Питӗ йывӑр ҫӳремешкӗн. Укҫаран питӗ чувствительный укҫаран. Хаклӑ. Иккӗн каякансем пӗр ҫерӗн ытларах каяҫҫӗ. А пӗччен кайсассӑн та мӗн тӑватӑн? Яланах иккӗн лайӑх. Пӗри пӗрне тӑвать, тытать, уна тӑвать, куна тӑвать. Апат ларса ҫиме те лайӑх. Ҫывӑрма та лайӑх унта, хӑрамастӑн мӗнле. Пенсионерсем каланӑ тӑрӑх, хамӑр алӑпа пахча ҫимӗҫ туса илме тӑкаклӑ пулса тухать. Ҫул укҫи хакланнӑ, ҫӗр лаптӑкӗшӗн налук та тӳлемелле теҫҫӗ. Кинемисемпе мучисенчен чылайӑшӗ улма-ҫырла пасарта туянма шутлать. Анчах та пурте мар. Теприсемшӗн ҫуллахи кунсенче сад-пахчара йӑрансем хушшинче тӑрмашасси чун киленӗҫӗ. Ун пек-и, кун пек-и транспорт министерствин тӗп тӗллевӗ – пассажирсене турттарасси. Ҫынсене кирлӗ вырӑна илсе ҫитересси. Пӗр компани те тӑкаклӑ ӗҫлемӗ, унсӑрӑн пассажирсене турттаракан предприятисем панкрута тухса пачах та юлмӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах дачӑна ҫӳрекенсем суйлама пултараҫҫӗ. Малашне хула ҫумӗнчи чукун ҫул транспорчӗпе проезднойпа ҫӳреме май пулӗ, ӑна ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен сутӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Александр Петров, Расиль Мухаметов.